¿Por qué tu español suena rígido? Oh, el secreto está en la letra D. En posición fuerte, inicio. Dedo suena como la D en do. Entre vocales, lado suena como la TH en dis. Más suave. Practica. De, do, vistes, lado. Escucha la diferencia. Pasa esta de suave y sonarás 10 veces más natural. Sígueme para más.